Ya. Ayo. Engkén beli? Cang ini macam galak. Itu aja beli. Yang beli. Iya. Kén? Empat kena tiang beli. Beli nyaru-nyaru aja kan buat tiang. Masih gini aku nyaru. Ini sing nepukin. Tuh pingalan beli radu aku kena beli. Cing ningalin ini kéné kurenané cekek ajan. Montok, langsing, aduh konyang beli. Apa bin puang tiang beli? Coba cekek semua matané gedé, apa bin puang beli? Rasain. Halo, halo, Adi. Ini tayang beli ini. Wih, bunga emas, kalung emas, gelang emas. Apa yang bin puangan? Kéné. Bén. Melihat. Sing aku ya. Melihat tanah, meliné aji telu tengah. Ngelah somah, ngelah somah, tusing taén ngoyong jumah. Nah, lagu kita. Kau udah galak begitu. Ya, ya, ya. Urusan sini mau didukung saya. Tembok bata, tembok bata, tembok bata, umah Dék Uli. Yén makita, yén makita. Anggoang juli-juli. Gimana? Ih. Eh, dulu. Iya. Bani-bani cai doang gelah. Kayak ini bagusnya orang. Dengar, bagus mencedar. Iya. Sedang, sedang. Ini ojek desa, desa ini. Pak. Kenapa sih desa-desa beli? Pengundang tiba di raga nganten, beli konen taén lah kalau nyentuh cari tiang beli ini. Tuh beli. Sampun kena ayu beli. Sedih kena ayu beli. Indang dong pada mesin. Sabar, sabar. Dong pada sabar. Besar, besar, besar. Sing ngangguang. Jangan sing ngangguang. Sebab keluyuh. Iya, dulu terus nah. Dulu. Iya, lihat belakangan ini. Kamu jangan sih. Saya guyu beli. Jangan guyu-guyu. Nanti mandi, nanti itu. Lan beli, lan. Ya. Wah, beli. Bagong ini lah. Lan beli. Lan beli. Lan. Eh, eh. Kéngkén geningan dini, dengan jadi aja ayu beli. Kenyaman sekadi anggur kayangan. Kadung kecantol titiang. Melayang-layang, tiang janji sayang. Ah, beli. Buin celuru kéto kena bibi. Aduh, ngetor bayun gelah bibi. Aduh, Beli Agung dong. Kéné beli ajak tiang beli. Aduh, aduh bibi ya, aduh. Lan jani uber Beli Agung bibi. Nami kang lugra, matur sisip titiang Ratu Agung Ayu. Anggon yukti titiang nglantenang sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Yén nirgamayang titiang sakadi Sang Hyang Ratih sané nyalantara iriki ring jagaté, Ratu. Bibi Sekar, yén jebos bibi sanget ngajumang padéwékan buka gelah. Krana jelé kalawan melah, tuah bibi ané ngelahang bibi. Inggih, Ratu. Punika wantah patut pisan sakadi pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Nah, Bibi Sekar, suksma yén duang tresnan bibi kapingin gelah. Ané ada yén lakar tuturang gelah kapingin bibi. Inggih, Ratu Agung Ayu. Yén wénten tiang pawecanan Palungguh Cokor I Déwa, durus-durus Palungguh Cokor I Déwa mawecanan, mangda tiang sampurna. Nah, lamun kéto bibi, matur. Pamekas méjané dini aku tunas ring pasraman ini. Tapi pengulu ini yang begawan. Mangda sléja mungguing sastra. Prinita titiang jadi manusa, atau tetap jadi sastra. Inggih, Ratu. Yén mungguing pepradnyanan Palungguh Cokor I Déwa, yukti nénten nyaminin Ratu. Iraga dadi manusa sing dadi sombong. Tuhan tekén anak ané kuat. Tuah amung nang kurang gelah. Punika wantah patut pisan, anak kuat. Pamekas rahinané mangkin, titiang sampun raris ngiringang langgah Palungguh Cokor I Déwa iriki. Minab napi malih kayangan. Mai malih. Kéné, sabangéné kita kéné gelah pecah. Suba nyelekang gelah di kerajaan. Krana panyurya séwana Ida Anak kita suba madan gelah. Ané jani, gelah kéto pasti bibi. Lan ngalih saranané tepengan bibi. Toya anyar teka miwah bukti. Inggih, yén wantah asapunika, ngiring sane mangkin mamargi Ratu, mangda nénten kasipan ngaturang prajuru anak istri. Nah, lamun kéto bibi, lautang iringang gelah. Ngiring mamargi Ratu. Paman ada ini. Paman. Gelah merasa kasakan sepan, Paman. Buina bekel ané atur. Ngampun saking pasraman wénten, wénten jlebukan. Aduh, masih acok, mula utang cai, tapi boyo. Kéné ngiacong ngalih ya. Jalan malu reaksi. Ngalih tongos ke sana. Laras, laras. Jalan. Parisolah Patih Agung, gumanti Patih Agung bakal meled nguasayang puri Kediri isi Nanging, cening nyandang sumandang sayané. Tekénang pamargian Déwa. Mapan, mapan cening pun madan kamargiang jagat pariksa, tanu-tanu, kéto masih panca sedaya Prabu. Cening sampun margiang cening durung ning ring akan kéto. Antuk kawimudan titiang, antuk tangkil titiang, raris Ida Sang Ida Yaji, pepangasuhan titiang antuk inggih Ida punika kakemawanan titiang kapandikan tangkil ring Ida. Nah, yén kéto ning, gumanti cening bakal nunas ajah-ajah kéto ning. Nah, jani cening suba mlajahang déwék adané. Bapa bakal mapaica sané wangda pusaka kasinahan. Né cening pulun, pang ada anggon ketua malindan anggon cening. Nah, yén kéto ning putut malu nih. Cening, cening ayu, Candra Déwi, Déwa, nang, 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 nang. Cening, cening ayu, Candra Déwi, Déwa. Apang patatas pasti cening nawang. Né Dwagung Putra, sing ada lén Dwagung Putra Déwa. Mapan Hyang Déwa né masebat sareng Hyang Aji Dwagung Putra. Nah, jani apang cening nawang sekondén Ibnu Bagus Wardika Sila Kencana. Iringang malu beliné déwané macetingan iku samane. Nah, ya, Sekar. Mau iringang malu biasa ngajak beli galuh, beli galuh. Iringang keluarga. Mataki-taki apa patutnya ada di keluarga, bang, kopi, nasi, piring, laukang, malu. Nah, cening, cening ajak-ajak. Jani bapa bakal ngrastiti bakti. Jani bapa bakal ka mrajan. Dumugi napi né dados pangabdi pangrastiti Déwa prasida katanggingan.